Sampai kan gini. Nyasar saya. Udah lama nggak kesini. Itu lapangannya hilang ya. Coba tangannya. Nyesek nggak? Nyesek nggak coba. Kalau makan nasi pahit nggak? Enggak juga sih. Udah tuh udah mendingan ya. Awal tuh yang aduh nggak karuan nafsu makan nggak ada saya. Semua pala masih berat nih saya kan. Coba duduk. Ada ke sana. Oh, masuk ke sana ke TV. Tapi belum dimandiin kan? Belum. Mandinya air hangat aja. Mungkin kena gerimis kali ya. Habis panas kena hujan. Dari sini saya mau ke Cibinong. Acara apa tuh? Acara syukuran. Gatal nggak lehernya? Sedikit gatal awal-awal, waduh. Batuknya batuk kering. Cari. Aku masukin ke tenggorokan. Buat cendil-cendilnya. Sisanya tempelin ke sini. Jangan salah keluar itu. Lendirnya keluar. Tapi badannya masih seger. Tinggal lemesnya ini mas. Kemarin nggak karuan badan. Vitamin stamina sama minum kalau ada gula aren. Gula aren ya. Itu aslinya orang mana? Aslinya mah dari Kulon. Kulon Banten. Rangkas Bitung. Gula aren insya Allah. Pakai air hangat ya? Air hangat. Kalau bisa pakai kaos kaki jadi cepat pulih. Oh, jangan kena dingin gitu. Iya. Sekarang mendingan ada dahaknya nih batuk. Badannya mah kayak orang binaraga ini. Itu sih bikin es. Jalan kaki. Teorinya mah jarang sakit seharusnya ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan Biasa aja. harinya kan lebih dari 400 langkah. Jam 6 lah. Lumayan ada waktu 15 menit. Keringetan mas. Apa? Biarin. Kalau panas berarti bagus. Tadi kebakar itu.
Kirain saya teh Ariel orang mana gitu. Itu anak-anak tuh pada ngomong kayak gitu mas saya, aduh. Saya nanya ke maksudnya kirain saya orang mana jauh gitu. Saya nanya ke Heri, emang Ariel itu tinggalnya di mana? Deket rumah saya katanya. Wah, kirain teh jauh banget. Aduh, ini apa panas banget mas? Apa ini panas? Yang panas gimana? Ini yang barusan. Itu buat ngilangin batuknya. Oh, enggak, ini yang di luar sini panas ini. Panas banget. Ada minyak sayur? Ada. Tapi ini cuma 5 menit kok panasnya. Iya. Kayak balsam gitu ini. Minyak wali. Semalam pengen hadir saya, aduh nggak kuat badannya. Keringetan. Kebanyakan.